Sabaanız hayırlı olsun, saygılı siiredicilär. Bir istoriya sizä isteerim açıklayım. O meraklandırdı beni, inanêrım, ani sizi dä. İstoriya bölä. Ana üüredici, oolu da üüredici zanaatını seçti. Ana kendi yaşamasını uşakların terbiya etmesinä adadı. Oolu da küçük yaştan görärkän havezlän, sevgiliklän çalışan anasını, koruyarkana aylä paalılıklarını, üüredici yolunu ayırdı. Studiyamızda, saygılı siiredicilär, Svetlana Marçuk, gagauz dili hem literatura üüredicisi, regional sport liţeyin çalışanı. Sabaanız hayırlı olsun. Hayır olsun. Hem dä Pötr Marçuk, matematika üüredicisi, Nikolay Tretyakovun adına liţeyindä. Da, çalışêrsınız, ölä mi? Da. Sabaanız hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Nasılsınız? Pek islää. Büün gözäl yortuyu kutlêêrız, nişannêêrız üüredicilerin profesional yortusunu. Bän dä sizi kutlêêrım. Sizä deyni bu yortu ne kadar önemli, ne kadar paalı? Pek, pek önemli bizä deyni. Pek paalı. Da. Sizä? Elbetki. Bizä elbetki ki, onca bir yaşamak bizä deyni. Bizdä yok zanaat, bizdä var yaşamak, üüredici yaşaması. Bu günü, bu gözäl günü acaba nasıl kutlayacenız, iştä, evdä? İştä dä, evdä dä. İştä dä, evdä dä. Bizdä ilk baştan taa bu yortu baklardı hem evdä, hem iştä. Neçinki yortuları kurêrız biz kendimiz. Onun için bu yortu gereştiriliydi benim evimdä taa ilk gündän, taa baştan. Saygılı siiredicilär, Svetlana dört uşaa var. Bir büük aylä kurdunuz. Bän bunu sizi kutlêêrım bununnan. Dalgalandınız, kısmetliysiniz. İsteerim bunu birazcık açıklayasınız, söleyäsiniz kendi ayleniz için. Aylä, nicä lääzım olsun aylä, bütün uşaklar saa olsunnar, seslerlär, büüyerlär, üürenerlär. Eşim hatırlêêr, sever. Aylä dolu. Gözäl. Sevgi uşaklara o kadar dolu, ani isteersiniz bu sevgiylän paylaşmaa başka uşaklarlan da? Elbetki. Bän herzaman istärdim, ani olsun çok uşaam. Da açan bän gittim okula işlemää, bän onnara, diil nicä üüredici, ama bir ana olarak bän ilk baştan, ilk lafım: bän sizin burada ananız. Ki bizdä internat, da uşaklar uzakta analarından, bobalarından. Biz o zaman göstermäzsek sevdamızı onnara, onnar açılmayaceklar. Ki zor aylelerdän çoyu gelmää, onun için orada anaysın. Bu zanaatı siz acaba nasıl seçtiniz? Bu zanaat bana... Kim sizä örnekti? Bana örnek oldu benim üüredicilerim. Bana kadar bizim ayledä üüredici yoktu. Bendän sora, ne kadar bän gelärdim evdä, gözäl-gözäl annadardım üüredicilik için. Benim kızkardaşım hep kaptı bu zanaatı, o da üüredici matematikada. Sora da oolum kaptı bu zanaatı. Şindi işiderim, ikinci oolum benim meditsinada üürener, ama üçüncü oolum hep isteer olmaa üüredici. Bundan dalgalanêrım. Ama yoktur, sölediydim, nicä başka analar söleerlär, sade diil benim zanaatım. Bän deerim, bän sizä yardım edecäm, ayırın, seçin, beenäsiniz uşakları. Neçinki beenmäzsiniz uşakları, okulda yok ne aramaa. Pötr, sän dä mi o kadar beenersin uşak? Ayleniz büük, çok uşaklı. Sana da bu sevgi geçti? Da, elbetki. Bän nicä en büük uşak, bakardım küçüklerimi da küçüklerin ardına da nicä ana-boba onnara deyni. Bunun için beenärdim şkolada üürenmää pek. Da görmärdim öbür yaşamaa nicä şkolasız. Da gittim üüredicilik uuruna. Bän bilerim, ani sän Nikolay Tretyakovun adına başaranıysın. Da. Komrat devlet universitetinin studentiysin. Da. Hem dä şindi üürediciysin. Ama bän sıraladım kısadan, sän dä isteerim taa doludan açıklayasın, annadasın kendi ömrün için. Bän bitirdim Nikolay Tretyakovun adına liţeyi, real profili. Sora çekettim üürenmää Komrat devlet universitetindä. Grupamız informatika, matematika. Da bir yıldan sora bän annadım, ani bana etişmeer şkolam. Da geldim hem üüretmää, hem dä ilerletmää üürenmeyi. Nasıl gençlär kablederlär genç üürediciyi? Pek islää. Pek islää annaşêrsınız? Da, bizim fikirimiz pek yakın. Yakın. Da bunun için pek islää annêêrlar, nicä bän onnara götürerim predmeti, da onun için dä severlär benim predmetimi. İlk kerä geldin okula 2 yıl geeri, ölä mi? Da. 2 yıl geeri. Da. Şansora başka statusta. Da. Uşaklar hem üüredicilär sana acaba nasıl danışêrlar? Pötr? Sergeeviç. Pötr Sergeeviç. Da. Nasıl kablederlär senin kolegaların şansora seni, üüredicilär, çünkü sän şansora diilsin üürenici, üüredici olarak. Üüredicilerä, kim beni üüretti, onnara biraz zordu annamaa, ani bän bir sırada. Onnarınnan bir sırada. Ama kablederlär, da, yardım ederlär. Kablederlär, yardım ederlär, pek yardım ederlär. Hem benim nastavniim Tatyana Andreevna, hem zauçlar pek yardım ederlär. Neredä soruşlan, neredä yardımnan. Bunun pek islää. Anan nasıl yardım eder? Anam 200 proţentä yardım eder. Hepsini, naşey bana lääzım, bän yaklaşêrım ona soruşlan, neredä nasaatlan, da o bana herzaman yardım eder. Svetlana, bana önemli, ne kadar ana geçirer bu duyguları içindän. Açan benim oolum üüredici, benim oolum gider üüretmää başka uşakları, benim oolum üüreder evlatboylarımızı. Bana deyni, birisi söleydi, ani bän geçirecäm bölä büük stres. Stres mi? Stres. Söleyecäm neçin. Bän annayamayaceydım. Açan bän gidärdim üüretmää, bän bilärdim, ani yük sade benim üstümdä. Açan gider benim uşaam üüretmää, yük diil onun üstündä, ama benim üstümdä. Neçinki onun üzü o benim üzüm. O taşıyêr o adı, ani biz koyduk, o taşıyêr bizim labımızı, onun adının ardına gider bobasının adı. Utandırdarsa, utandırêr bütün ayleyi. Onun için bizdä bu koyuluydu taa uşak başçasına gidärkän, ilk naş bän onnara sorardım, buluştuunan, idiniz mi? Diil. İyerlär ona evdä dä. Utandırtmadınız mı bizi? Onun için onnarda herzaman durardı bir gerdä bir nışan, utandırtmamaa ayleni. Da bän sanêrım, ani bana pek zordu, açan o gitti ilk uro. O gelincä evä, benim, bän sanêrım, beyazıdı kafam. Ani o bana lääzımdı sölesin, ani hepsi islää. Ne soydu ilk laflar, açan geldin evä, Pötr? Hepsi islää, hepsi oldu. Nicä geçti uroklarım? Gözäl. Sanêrım ki, üüsek orada. Da. Çünkü bölä nasaatlar anadan, bobadan biz işideriz, ama siz bölä onnarı çok, nicä deyim, hem sert, hem yalpak, hem bölä uygun, ani gerçektän etişer herkezin kulaana hem canına da, uşakların da cannarına. Nicä dediniz, liţeydä, sport liţeyindä kolay diil. Çünkü uşaklar moldovannar, gagauzlar, bulgarlar, başka-başka aylelerdän, taa zor bekim aylelerdän, kim uzak aylelerdän geler, uzak küülerdän. Nasıl kuvet etişer bu sıcaklık, bu dayanmak, uşaklarlan tanışmaa, çalışmaa onnarlan bir erdä, Dooru. Üüretmää onnarı? Siz bilersiniz, ani üüredici zanaatı o Allahtan verili bir zanaat. Yok nicä saa diilsä verili, sän girersin uşakların arasına da olasın onnarlan bir erdä, giinersin onnarın içlerinä hem olasın onnarlan bir uurda. Deyni benim çocuum sölediydi, ani onnar beni annêêrlar, zerä bän genç. Beni dä annêêrlar, bakmayarak, ani bän diilim pek genç. Ama geldim bän dä okula işlemää, nicä benim oolum 21 yaşında, bän dä gençtim, onnarlan bir fikirdäydim. Ama siz bana sordunuz, nicä bän bulayım onnarlan hepsinnän bir dil, bakmayarak, ani onnar başka-başka dillerdä lafedän uşaklar. Bän ilkindän koyêrım kendimä bir baş neet, ani onnar sevsinnär predmeti. Onnar korkmasınnar bendän, onnar sevsinnär beni. Beenärkän üürediciyi uşak havezlän yapêr. Bän ilk vakıtlar bakêrım onnara ev işi dä diferenţial vermää. Vermemää, ani te kim biler gagauz dilini, hem kim bilmeer, bir takım ev işi. Allah etmesin. Bän onnara vererim bir-iki türlü, da bän onnara koyêrım o takımda nota. Bän onnara sölämeerim, ani sän bilmeersin gagauz dilini, onun için bän sana iisiltecäm notayı. Bu iş olmaz yapmaa. Onun için bän onnara sevdaylan, bän onnara terbiye etmäklän, bän onnara üreklän. Ama çıkışlar, notalamak, o bir bitkidä bir iş, angısı kendi verer kendi plodı, kendi çıkışlarını. O çıkış bitkidä geler. O çıkış bitkidä olêr. Pötr, sän ne türlü örnekleri, ne türlü metodları anandan kendinä deyni aldın da onnarı da kullanêrsın? Bän aldım ölä metodlar, ani te Urokta bän görerim, kim uşak taa tez annêêr, o taa tez işleer. Ona deyni bän vererim taa zor zadaniyaları. Kim taa yufkaca. Taa yufkaca. Onnarın barabar biz işleeriz doskada, taftada da yapêrız hepsi sınışları. Da sora uroun bitkisindä bän uje bakarım, kimdä nicä oldu, söleerim, neredä var yannışlık, neredä vererim nasaat, da uşaklar giderlär uroktan. Hepsi naşey aldı benim uroumdan. Sän kendin diil çoktan çıktın okulun duvarlarından, nicä demää, ne türlü kendini duyêrsın, getirersin aklına o dersleri, kim sana verärdi? Elbetki getirerim. Nasıl geçärdi senin derslerin? Geçärdi pek şen. Neçin bän sevärdim şkolayı, zerä orada kabledärdik fikirleri. Da herbir urokta biz kabletmärdik matematikada, matematika uurunda fikiri. Biz alardık üüredicidän, ne o isteer bizä bu sınışların demää, neçin bizä lääzım bu predmet yaşamakta. Onun için dä bän ölä vererim işleri, sınışları, ani uşaklar yapmasınnar algoritmaya bakarak. Ama baksınnar, neçin bizä lääzım maasuz bu sınış, neredä o yardım edecek bizim yaşamasında. Gözäl. Svetlana, siz dä şindi büük ölä staj, 20 yıldan zeedä çalışêrsınız üüredici olarak. Bän seftä göreyim ölä genç üüredici matematika götürsün. Siz acaba? Bän, ani vardır mı, bän gördüydüm mü? Bän vardır gördüydüm. Neçin? Bän yoktur gördüm. Bän vardır gördüydüm genç üüredicileri. Neçin ki bän benim okulumda üürediciliktän barabar bän taa götürerim genç üüredicileri, nastavnik olarak hepsini. Hepsi geçer benim elimdän, da bän uşakları üürederim sevmää zanaatını, sevmää uşakları, görmemää zorlukları, ama ensemää onnarı. Ama halizdän matematikayı götürän üüredici. Matematikayı götürän görmedim. Gördüydüm bizä kızkardaşımda. Kızkardaşım hep o takım gitti okula. O da üürediciydi matematikada. Ama isteerim söleyim, ani önderici dä, sanêrım ki, lääzım onu şükür etmää, ani inanêr bölä genç üüredicileri, da yol açêr, dersleri verer götürmää. Bu da çok önemli. Dooru, Polina Sergeyevna açtı da telefon, deer: "Sveta, sanêrsın, enseyecek mi oolun?" Bän deerim: "O ensämärsä dä, bän yatêrım upuzuna. Bän brakmayacam o uşak gitsin da utandırsın bizi. Onun için siz bizä brakarsaydınız götürmää, biz götürecez." Da saa olsun Polina Sergeyevna, o inandı bizä, o verdi bizä kolaylık işlemää, o bir zaman da koymadı köstek, büündän-büün dä olêr arka. Müdür Allahtan. Oolunuz da sizä yardım eder mi? Ölä, ani onun metodları, bekim, tehnika tarafından. Gençlerlän çalışêrsınız. Elbetki, lääzım olsun tehnika tarafından. Nasıl çözmää bu soruşu? Nasıl, bekim, bu uşaklan taa da yakın tanışayım ya da, nu, bölä işlär? Bendä taa çok diil uşaklarlan annaşmak. Neçin var bir iş, naş te o действительно Allahtan. Bän любойunnan bulayım. Kim dä olmasa, bän bulayım onnan ne lafetmää, ne o uşaa yaklaşmaa. Bän duyêrım. Bän duyêrım uşaa, duyêrım, ne ona lääzım. Ama tehnika ilerleer mi? Her gün naşsa enilik çıkêr mı? Beki onnara universitettä üürettilär. Te bän bilmäzdim, nicä QR-kod koymaa prezentaţiyaya. Te bunu Da, dooru ki, bän onu çaardım, o bana gösterdi. Bir ki, ey, mamu ihtärlêêr, lääzım taa bir kerä göstermää. Onun için bän dä siiredärdim, ani o savaşardı bana annatmaa o takım, ani bän annayım, ne kadar benim fikirim işleer tehnikada. Bän annardım, ani o savaşêr bana uydurmaa laf. O deer: "Ey, mamu, sän annamadın." Ama savaşêr eni konuda yavaştan da alêr da, te bölä, te da yap, te bölä, ya denä taa bir kerä. Da bän gördüm, ani ondan olacek üüredici. Bän açan benim adamım geldi evä, da biz avşamneyin lafederiz, ayırı biz lafederiz. Da bän deerim, bizim bu uşaktan olacek üüredici. O işider, o duyêr. Neredä insan annamadı, da lääzım taa bir kerä tekrarlamaa. Zerä sän annamasan da, sän sölämeersin, ani annamêêrsın, demeersin, ani sän etişmeersin dä bir iş. Ama o duyêr, ani sän annamadın, da o hemen annadêr. Sizin ölä laflarınız nasıl dua gibi. Ananın dualarınnan uşaklar yaşêêrlar, ananın duaları ölä yol açêrlar uşaklara. Siz dä bekim bunu düşünmedin, ama bölä, ani can tellerini verersiniz, ani ölä yardımcı olêrsınız, kendi sıcaklıını kendi uşaanıza verersiniz da uşak da o kadar da kableder onnarı da ilerleder o lafları, o nasaatları, angılarını siz ona verersiniz. Pötr, bilerim, ani çok becerikli dä bir uşak. Dooru. İsteerim bunu da açıklayasınız. O biraz sakınêr, ama ya ana, ya da siz, bilerim, ani eldän çok işlär yapêrsınız. Taftadan. Da, yaparım. Taftadan. Bunu da birazcık üürendim. Nelär yapêrsınız acaba? Taftadan türlü işlär. Köpeklerä evleri, halı toplêêrım, besedka toplêêrım. Hepsi, naşı evin dolayında lääzım olsun, hepsini yaparım. Bana deyni, kufnaya deyni yaptı taftacıklar gözäl. Bän açan geler martın 8-i, karların günü, bän ona yapêrım zakaz. O benim hepsi dostlarıma yapêr birär gözellik. Yapêrım hepsinä bir türlü, deyim, yanılmasın, bir bukva bir erdä yazmasın. Neçin ki hepsinä bir türlü demesin, ani birini taa pek beenerim, birini taa diil pek. Onun için onda var bu becermäk. Bu becermää dä biz açtık. Bizdä yok insan ayledä, soyumuzda, ani işlesin taftaylan. Bän sade bobandan mı bekim bu? Yok, yok, bizim bobamız usta. O yapêr ev. Biz da, o istedi işlemää dokuzuncu klastan sora. Deerim eşimä, lääzım bulmaa ona, neredä işlesin o uşak. İ vardı onun bir dostu, angısı işlärdi taftaylan. Da al yanına, yalvardı onu, ki makar te orada toplayacek kırıntıları mı taftalardan, nesä, te orada dursun senin yanında. İ ne, geçer bir afta, o adam yaklaşêr benim adamıma da yapêr, sän bilersin, şu anda büük vergi var. Da te o zamandan beeri o ona başladı, ilkindän yaptı instruktaj, ki orada pek zor bu aparatlar var, orada tedarlıklar var, onnara görä lääzım işläsin, parmaklarını kesmäsin. Yaptı instruktaj, podpis koyduk biz dä, ani kayılız, ani o işlesin, ani gözäl olsun hepsi, olmasın bişey diil nicä lääzım. Da o zamandan beeri çeketti. Da te her yaz, başarınca 12-nci klası, o işledi o adamnan. Sora o adam gitti Rusiyaya. Benim uşaam kaçınêr, o olacek üüredici, da o istämeer hobbisini brakmaa, hobbi o islää bir iş. Neçin ki açan sän kafaylan işleersin, da isteersin bişey geçmiş olsun. O ilkindän voleybollan ölä zanaatlanardı. Sora da voleybolu çekti bir tarafa da, hay taftaylan başladı zanaatlanmaa. Ama da açan istedi o tedarlıkları alalım ona, biz aldık. O bir iş koydu, biz bir iş koyduk. Lääzımdı onu, uşaa ürekletmää, ani ona olsun onda. Açan çeketti ilk paraları kazanmaa, o yaşlar başladı akmaa. Sora bän ona deerim, sän yok nicä sän evdä oturarkan, bilsinnär, ne sän becerersin yapmaa. Ha, açêrız biz ona internet sayt. Bizdä şindi var internet sayt da, neredä onun işleri koyulu. Ona zakazlar gelerlär bütün Moldovadan, ama o işlärlän zanaatlanêr sade açan var aralıklar, var dinnenmäk vakıdı, cumertesi ki pazar. Var mı dinnenmäk vakıdı? Bulêrsın mı? Çünkü gençlär bakêrlar taa çok çıkmaa, gezinmää, gençlärlän buluşmaa. Benim uşaklarımda yok kompyuter oynamak. Onnarda var kompyuter hepsindä. Hepsindä, üçündä var, nu, en küçücük, en küçücük. Ama üçündä dä var, hepsindä ayırı. Ama bizdä yok evdä oynamak. Bizdä kompyuter, o faydalık, o informaţiya, o bilgi, ama diil oynamak. Ne söleyecek Pötr, bu bölä bekim sertlik, başkası deyecek, bekim sertlik. Hepsi dooru. Hepsi dooru, hepsi bölä. Ne kadar taa çok insan çalışêr, o kadar taa çok fayda olêr. Elbetki. Bän bilerim, ani taa sän beenersin sürpriz tä yapmaa aylenä, uşaklara, anana, bobana. Var mı aylenizdä, geçer mi bölä işlär? Sürpriz yapmaa, sevindirmää biri-birinizi? Elbetki, elbetki, geçer sürprizlär dä, ama istärdim eklemää kompyuter için, yakışarsa da. Yakışır. Benim ikinci uşaam pek beenärdi kompyuter. Şindi lafederiz eşimnän, ani lääzım bunu nesä doorutmaa. Olmasın, ani o uşak oturacek, bölä bir maymun gibi oynayacek. O bizim ayledä yok nicä bölä iş olsun. Onun için biz tutêrız ona üüredici. Ani üürensin programmirovaniye. Da o adam Kişinövdan onlayn işledi onunnan. İngliz dilini verdik, onu üürensin. Da o açan dindi yapmaa programa, O diil oynamak, orada lääzım çalışmaa, lääzım ev işini yapmaa. Da benim uşaam yaklaştı bana da deer: bän annadım, bän zeedä oynamayacam. Bän olacam başka zanaatta bir kişi, bän bu zanaatı ayırmayacam. Da biz bunnan ona gösterdik, ani oynamak o bir, insan lääzım bulsun yolunu. Ne gözäl. Büün ölä gözäl nasaatlar da verersiniz siiredicilerimizä. Çünkü gerçektän var bu problema, internettä oturmaa, telefonnardan çıkmamaa, kompyuterlerdän çıkmamaa, sade çoyu çok-çok oynêêrlar, çok-çok boşuna, ani vakıtları geçer. Bu kötü bir iş. Ondan Onun için istedim bir örnek gibi göstermää, ani benim aylemdä bän bu takım yaptım. Gözäl. Benim oolum pek beener bizä sürprizlär yapmaa. Onnar, bizdä te açan olêr yortular, onnar o günü bramêrlar, te deyecez dä, karıların günü, kimi üüredicinin günü. Onnar bramêrlar o günü bän imää dä yapayım. Onnar... A var nasıl bunu Pötr annatsın? Pötr, nasıl beenersin sürpriz yapmaa? Nesoy, sän hem büük olarak ol ayledä, nesoy onnarı... Bän nicä organizator bu hepsi işlerdän. Açan geler üüredicilerin günü, karıların günü, o günü karılar lääzım dinnensinnär. Hepsini biz alêrız kendi omuzlarımıza da yapêrız. Nicä fikirimiz eder, ama yapêrız, gözäl olsun. Gözäl, sevindirersiniz ananızı. Pek sevindirerim onnarı. Onnar taa küçüktülär, bilersiniz, ne yapardılar onnar? Küçüktük, ani uşak ne var nicä yapsın. Onnar üşenmärdilär da üürenärdilär türkü, şiir bana. Bir kerä razgeler benim anam bizdä. Da te onnar çekederlär, çekeder programa. Konţert programası. Konţert programası. Ayledä. Anam açan işitti, ani onnar kendiliindän üürenmişlär. O sırada o benimnän dä, o gördü, ani bän onnarlan üürenmedim, bän onnarlan kaçınmadım. Biz naşey yapardık iş evdä. O açan gördü, çeketti aalamaa, deer: aman, Sveta, neredän bu uşaklarda bu fikir? Bän deerim: mam, onnarda yok vakıt başka iş düşünmää. Onnarda var ana, boba, ev zaametleri, herbirinin var kendi çalışması, herbirinin var обязанности, nicä biz söleeriz, kendi ödevi, обязанности, var kendi ödevi, herkezi biler, kalktıynan ne lääzım yapsın. Bizdä var bir tradiţiya, bizdä sabaa ekmeeni masaya koyêr kim? Bän. Pötr Sergeeviç. Da. O, bir kerä bän kalktıydım da bän koydum da, o yapêr: mam, bän duymayım, ani oldu sabaa. Bän sizä yapmazım hepsinizä çay. O ilk baştan taa çeketti bunu yapmaa. Bravo. Da bän ona var nicä yardım edeyim, ama bunu yapêr o. Ne türlü imeklär, ne hazırlêêrsın sabaalän vakıdında? Buterbrodlar, çay, tostlar. Da. Türlü-türlü imeklär. Ani tez eldän geçerlär. Oolun elindän hepsi hem datlı, hem gözäl olêr, ölä mi? Dooru. Hem raat çay, hem gözäl çay oolun elindän, bunu bilersiniz ileriyä dooru da. Analar gerçektän çok sevinerlär, açan bir az bir şey bekim, ama uşaklar yanında da yardımcı olêrlar. Ana ozaman duyêr, ani boşuna çalışmadı, boşuna vermedi sizä o sevgiyi, angısı var onun canında. Bu gerçektän ölä. Açan o oldu da 16 yaşında, bän deerim: ne yapacan, çocuum, çıkacan bir erä dostlarınnan mı? O deer: diil bän çıkacam, siz çıkacanız. O bizä hazırladı prontoda er, zakazat etti. Ödedi hepsicini, biz gittik. O deer, ani siz saydın bobamnan oturmazsınız, iki çift çaardı bizi hem bizim dostlarımızı da, biz sora oturduk. O da dostlarınnan oturdu evdä. O daima ölä yapêr. Ama şindi bilerim, ani var küçük kızçaazınız, kaç, ne kadar vakıtlık? 9 aylık. 9 aylık. Yardımcı olêrsınız? Da. Sevinersiniz? İlk benim ellerim. Sora da uje bobanın, küçük kardaşların. İlk bän yardımcı ona. Zerä açan neredä lääzım gitmää, bän evdeyim, bän yardım ederim. Gözäl. İsteerim, büün birazçık taa annadasınız kendi kollegalarınız için, kiminnän çalışêrsınız, onnarı kutlayasınız. Çünkü gözäl bir gün. Büün dä biz hepsimiz üüredicilerä kendi kutlamaklarımızı adêrız. Sizdän dä isteerim. Bän işleerim sport liţeyda, regional sport liţeyda. İsteerim kutlayım hepsi kendi kollegalarımı bu profesional yortusuna, adamaa onnara saalık, dayanmak, saburluk. Aylelerindä usluluk olsun, dünnedä usluluk olsun. Ko üürenicilär hem onnarın anaları, bobaları herzaman görsünnär o zorlukları, naşı biz geçireriz. Biz bileriz, ani zor bu zanaat, bu zanaatsız yok nicä olsun cümnä. Bir dä insan duumêêr üürenecek, hepsi geçer üüredicinin elindä. Onun için benim kolegalarıma sadım saalık hem dayanmak. Hem dä sanêrım, ani onnar hepsicii büün siiredeceklär bizi, ve onnara büük selämnär adêrım, özledim sizi. Pötr, sendän dä hepsinä isteerim kutlamakları söläsin, ama halizdän genç üüredicilerä ne söleyecän acaba? Bän dua ederim onnara, korkmasınnar bişeydän. Şkola o diil ölä er, neredä lääm korkmaa, lääm açık olmaa, lääm annatmaa uşaklara, lääm onnara olmaa bir örnek gibi. Örnek gibi, nicä lääm olsun dooru adam. Taa isteerim eklemää, ani isteerim kutlamaa hepsi üüredicileri Gagauziyadan, hem diil sade Gagauziyadan. İlkin benim üüretmäk erimdän, o teoretik liţey Nikolay Tretyakovun adına. İsteerim kutlamaa direktoru Polina Sergeyevnayı, zauçları, angıları pek yardım ederlär bana, o hem Elena Efimovna, hem Lidiya Nikolaevna. Benim nastavniim, benim üüredici, angısı beni üüretti beşinci klastan 12-yädän matematikada, Tatyana Andreevna, sizä dä seläm. İsteerim pek kutlayım hem üüredicileri, angıları açtılar bana te o kalitetleri, ani üüretmäk uurunda, o benim üüredicilär universitettän, o hem Liliya Petrovna, hem unuttum, hem öbürleri, öbür üüredicileri, çok saa olasınız siz, ani bana yardım edersiniz, neredä kapêrsınız gözlerini, neredä yaptım yannışlık. Çok saa olasınız, hem hepsinizi kutlêêrım. Sanêrım ki, yannışlık sän pek yapmêêrsın. Çünkü olêr bir erdä. Olêr kimär kerä. Herkezin dä olêr. Sade önemli biz annayalım da, sora dooru yoldan gitmää, nasıl da üüretti ana-boba seni. Pötr hem Svetlana, bu çiçekleri maasuz sizä hazırladık. Pötr, anana ver. Bizdän sizä kutlamaklar, sizä dä. Saa olasınız. Şükür ederim, ani geldiniz bu sabaa vakıdına bizä. Şükür ederim, ani varsınız. Şükür ederim, ani sizin ellerinizdä, sizin avuçlarınızda, kucaanızda bizim evlat boylarımız büüyer. Onnarı gözäl terbiya edersiniz. Ölä deyim, ani gözäl dä az deyim bir laf, ama ölä incä zanaat gibi. Yani bütün candan, bütün sıcaklıktan. Sizä saalık, kısmet hem dä uzun ömür yaşamanıza, aylenizä hem dä hepsi o uşaklara, kiminnän birliktäsiniz. Saa olasınız. Saygılı seyircilär, studiyamızda üüredicilär Svetlana hem Pötr Marçuk, iki üüredici soyu, ana hem ool, ariflik hem tradiţiya simvolları, angıları üürediciliktä bilgileri uşaklara vererlär hem terbiya ederlär. Onnarın istoriyası gösterer, nicä zanaat var nicä soydan soya geçsin hem nicä bir aylä çoyu üürencilerin ecelilerindä kendi rolünü götürsün. Programamızı ilerleder, saygılı seyircilär.